Zorqv yie mienh muoz-doic hnoi yiem ndiev Jiem-Borngz oc. Yie mbuo yiem naaiv เวียงแก่น จังหวัดเชียงราย oc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv nziaauc ตลาด Jiem-Borngz. Ninh maaih Janx-Laauv la'haaix daaih oc, daaih maaic ga'naaiv la'haaix, dorh ga'naaiv daaih maaic. Ih hnoi naaiv daaih buangv oc. Duih mbiungc daaih samh hnoi daaih buangv naaiv. Wuom hlo gau. ตรงนู้นก็ใช่ ตรงนั้นก็มี Mangc Janx-Laauv.